we basiya. Papa we basiya. Eh? Shina? Nunamanyile oli busy nenga nunongesekho mushiko. Ne mukhasi we khula shina okana khushama mushilo buli mbuka? Bayaye nase pupu ama khundya mushilo omwo ili barisokanile ta. Kumuusi ubeye ano tabe onyala watsia mushiko ta. Nolinda esawa musafu tse eshilo otsa uri khukana khutsia mushiko. Uli na mipango shina ebulafu uyu? Esie mbakana okhunzirira ebulafu mubatemu. Bayaye arabenziye busa nga ali khundya ta. Unyala wiprograminga watsia mushiko kumuusi nga bakhasi basho ta. Nolikukha esawa musafu tsimbo papa we basye nongesakho mushiko. Nuwitsa onongesakho mushiko ku papa wa tamusewo ya. Tsoloma omwana wo, tsowinyuse tamusewo akhuyile. Khamanyila ta, ndi busy. Ise nimundu urayo, nakonele lilo lyambilile, indi khuwulila tawe. Ah, mbo awuliye omwana ali khukona. Ari uli khukana ngole ndye ku papa wa tamusewo. Ali khukobola mubulitsa okho ne mbao tsa khurongesa mushiko ta. Ish. Ise tsa khushama mukhavele nabonabona ndi ta. Ori shina? Eh? Eh, hakakho. Wewe. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Leila. Beautiful like that. 70 years old man. I don't, I can't accept that. Umungwanyi. Eh, Ukhukhola shi? iwe wambana ndi khukhola shi? Kale ndi khubalula mayiti. Basiya. Bona omukhasi ali khushama mupoti yomwana.